Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah cúkur gorír. Allah cúkur baade koum loi, koumor dorot loi, decor halot loi, dec bidece asé de báiyaindor fúañti miliyóre koumolla duaye gorír, sintaye gorír, bafa sintaye gorír, koumolla zeddur dile, jane, male Allaye toufik diye, heddur kurbani dibolla Allaye toiyar goijje, Allar bentaha cúkur gorír. Koumi báiyain, Rohingya baradaran, izzotdar murubbi hazarat, zedukkún koumolla bafa sinta gorór, decot, decor baare kempot, duniyar kuna kuna, Yurop óite, Arob óite, ar Junub Afrika óite, híndilla Asian country óite, fura duniyar kuna kuna, zedukkún koumolla, koumi báiyainde sinta gorór, dua gorór, kucíc gorór, Allaye beggúnore duare, niyotore, eradare, janadde mal loi wotonolla zendilla rasta hál asé, hálor maze, sóiyi maze Allaye kobul goruk. Duniyaye toslim goruk. Ham uán goriba, ziyán koume dekíyore, koume fúniyore, fúntiyo gom lage, koumolla bála óibo de híndilla, Allaye kobul gore de híndilla, duniyaye posón gore de híndilla, híndilla kodom, híndilla abas loi, híndilla niyot loi koumor ham goriba. Ziyán goriba híyan koume yad rakíbo, koume forai no fare. Duniyaye fura zagói, tuáñr hédmotor tarík, tuáñr kurbanir tarík, tuáñr niyot loi, erada loi Allaye kobul gore, duniyaye toslim gore, fura koumor asé kiyamot tok yad gore. Endilla ham gori zaiba, ziyán tuñí goródde yían ar zonottú goríbolla tamanna foida ó. Tuñí goródde yíanor maze ar zonor dil cánti ó. Tuñí goródde yíanor maze koumor faida ó. Ducmonolla moutor juab ó. Allah razi ó de endilla ham, duniyaye posón gore de endilla ham, koumolla bála ó de endilla ham, koumor nuksan ó de endilla hamor maze kodom diba buli acá gorír. Ebbáiyore ebbáiye maf goríyore, ebbáiyore ebbáiye yad goríyore, ebbáiyore ebbáiye hát tani loi tuwai talac goríyore, fisali zindegi ínor goltire maf goríyore, koumolla ham gorí zaiba buli acá gorír. Fura koumolla dua gorír, erada gorír, Allaye beggúnore kobul goruk. Allaye beggúnore nosib goruk. Innamal a'malu binniyat, niyot loiyore Allaye giya goruk. Ó báiyain, añárar foicá kuñre cíyale háfeler. Añárar doulot Bormar Buddhist government háfeler. Añárar doulot, cánti, só-sompotti Mog Bormaye kobza gorí féler. Duniyaye tomacá sar, koume de asé duniyare tomacá dehár. Koume báiye báiye loçalori, báiye báiye hárahári, báiye báiye maramari. Duniyaye tomacá sar báiyain. Duniyaye háñcer. Somojdar ókkole báfer, somojdar ókkole báfer. E koum ibá engorí zulum háiyore, engorí genocide, ocánti, kiyamotor nomuna guzoijje de uggwá koum. Guzori guzori doijjat, farot, mosibotor maze guzoijje de koum. Ducmonor muúntu zulum háiye de koum. Itarattu de suturi zon giyécil. Itara no suturiyore, tarare tara mari, tarare tara hári, duniyare tomacá dehár, ducmonore háñcar. Aziya ze ducmone añárare ducmoni goríyore, miliyore zulum goijjil, hé ducmon, ducmon muhálef ói giyói, Mog Borma muhálef ói giyói. Ehón foila Mogore loiyore Rohingyare háitte, Rohingyare maijje, Rohingyare duñraiye. Ehón Rohingyare loi Mogore hárer, Mogore marer, Mogor hélaf Bormar hókumote tíyaiye. Iín hodin Allar kudurotir hókum, Allar kudurotir fáisala. Iínore añára tuáñra báfito gile, endilla Allaye saile fare, oinore faní gorí fare, ocántire cánti gorí fare, zulumore bodoli fare, duniyare yíanor sobok di fare, ducmonore yíanor sinno di fare. Añára onorattún báfon sa. Allaye añárare hoto dhoilla rastattún, hoto dhoilla mouka fursa ókkol der, mogor añárar onorar ocánti no furar, añárar onorar perecani no furar, añárar onorar zindegi hálotore añára bodoli no farir. Afsus gorir, sinta gorir, beintaha dua gorir, beintaha kucíc gorir. Ze decór maze aci, hé decóttun baáre nilibálla erada gorir. Koumor ham keéngoillé koumolla bálai foóñsibou de yían, keéngoillé koumolla kúckobori zeddúr Allaye hóyat diyé, hóyat loi, iman loi, yakin loi, hók loi, hálal ereda loi, koumoré besi háibar ereda noó, koumolla ekkán kessú goríbar ereda, yián goríbar ereda ziyán Allaye fosón goré, duniyaiye izzot goré, koume yad goré, héndilla hamor ereda loi, koumor elóm loi, koumor fonná loi cúru gorí, koumolla zeddúr Allaye demak, akol, zuban, izzot diyé, yíanoré hóros goríbolla ereda goijjí. Onora dua goríba, Allaye kobul goré fán, Allaye kamiyab goré fán. Duniyaiye toslim goríyoré, duniyaiye yíanor ki hoó de, izzot kodor loi baki zindigi Allaye guzara goré fán. Ó mor adijja báiyain, koumi báiyain, aziya onora soó, ze Moge añáráre hattí maijjé, Bormar hókumotor fúañti miliyóre mouka faiyé zulúm goijjé, jenosaid goijjé, maa boinoré zulúm goijjé, gura gura bacca fuaindóre oinor maze mela maijjé, bura buri ókkolore oinor maze mela mari fura diyé, soli no fare de, añçi no fare de, lori no fare de, inore fura di mari felaiyé. Héndilla koumi báiyaindóre, híra juhar báiyaindóre de asé, haçi fura felaiyé. Aziya añára onora aijjó gúmot, aijjó seton noó, hondilla seton, gairotor seton noó aijjó. Aijjó begairotor gúmot. Ocánti edde perecanir gúmot. Cántir gúm lon no fai. Ar onora hoddúr maze hon zindigir maze foóñsain loi, hon decor maze foóñsain loi, hon kemfor maze foóñsain loi, hon halotor maze foóñsain loi, hon halotor maze koumor zindigi, inore añára buziyóre. Aijjó ebbe ebbe buzaiyóre, ebbe ebbe gola milaiyóre, ebbe ebbe hátot dóriyóre, ducmonor muúntu tiyai no fari, ducmonor muúntu sinno di no fari, ducmone háñcer, duniyai tamacá sar, duniyai sinta gorér, duniyai modot gorér Allar rahámot, mogor duniyai sinta gorér, ibá ki koum, ibá ki zat? Endilla ekkán halot. Indonesiar maze soó, Rohingya koumore decóttu niyalai der. Malaysiar maze soó, hondilla zindigi, hasolot loi, torbiyot loi, ekhlak loi, honó kisimor safai nai, niyotor bútore eklas nai, mozlum buli hoór, héndilla mozlum adde ki hoó de, lajin buli hoór, itarar bútore lajinor honókkan sintai nai, ebadot nai, héndilla rasta maziyo nai, kintu hana buduc dol koum, solluko nai, cántiyo nai, ettefako nai, roiso nai, zimmadaro nai. Allahu Akbar, somajo nai. Ehón báfito gile, ze koumore duniyai izzot gore, Rohingya koumore sulut gore, Rohingya koume eto bosór zulum hái, jenosaid hái, haça hái, mara hái, tobo dinore eri no de hoi, héndilla dhoóñr dhoóñr siyasotdan ókkole Indiyar OIC sábe de asé, sulut gore, zubanottún elan gorer. Héndilla dhoóñr dhoóñr cáer ókkol, dhoóñr dhoóñr siyasotdan ókkol, dhoóñr dhoóñr buzurg ókkole Allar hañsé dua gore. Rohingya koumore de asé sulut gore. Mogor hé izzottán Rohingya koume duniyar uore rakí no fare, rakí no zane. E Rohingyar lidar ókkole, e party thana thani, RSO, RNO, Islami Mahaz, ARSA buli hoi hoi, ek partire ek partire hótom gori, ek party ek partire mari dóri, ducmonore tamacá dehái, dec lode noó, koumore cánti dede noó, koumor azadi lode noó, koumor mosola hál gore de noó, koumore de asé hók loi dede noó, koumolla kurbani dede noó. Añárar koumi lidar ókkol, koumi bahadur ókkol, koumor elami báiyain, koumor fikir gore de báiyain, koumolla elóm loi, akol loi, demak loi kurbani dede báiyain, koumolla akol loi, elóm loi, kolom loi duniyare zanai dede báiyain, koumolla social mediar maze abas dede báiyain, social mediar maze báfa sinta gore de báiyain, social mediar maze lamiyore duniyare tamacá dehá de báiyain. Koume koume fitina gori, ducmonore háñc de báiyain. Sutori zogói, sutori zogói. Ki hoó de, ettefak zindigi, na ettefak zindigi, inore cúri di. Ducmonor ducmonire yad gori. Bagor kena dhakot rakí, maa boinore haçi félai de, zulum goijje de, hínore yad gori. Cetono, cetono, gúmot no táikko. Ocántir gúm, ocántir zindigi, duniyar perecani. Hín Allaye sailé hál gorí fare. Ottór maze hál óde, zettór maze koum ittifak ó, koume buzíyore sutori zagói, hé koumore Allaye rahám nazil goré, hé koumor sáñte dase Allaye modot goré. Hé koum dase duniyar maze cánti zindigi tuaiyore hásil goré. Hé koume duniyar maze, wotonor maze nizor hók loiyore zindigi goríbar Allaye rasta ektiyar goré. Héndilla rastar maze azadi nosib goré. Hé koum híba duniyar maze cántir zindigi goré. Héndilla koum, héndilla duniyattú cíko. Nizor foroci decóttu cíko. Bangladecóttu cíko. Héndilla zulum háiye de decóttu, dec azad óiye de noya decór bútore, noya douror maze asé, furan douror maze asé. Keéngorí azad óiye, keéngorí ittefak óiye, keéngorí solluk óiye, keéngorí kurbani diye, keéngorí azadi faiye. Akol bol maincóre dase icára kafi. No buzé de maincóre, obuza maincóre, dimor hoile hono faida nai. Hás gorí báiyain, decitta báiyain, koumi báiyain, izzotdar báiyain, elomdar báiyain, lidar báiyain, siyasotdan báiyain, koumi báiyain, zongolor maze kurbani dodde báiyain, ducmonor mukabela gorodde báiyain, ducmon loi mukabela no goríyore koume koume ducmoni gorodde báiyain, koumore koume mariyore dase ducmonore tañca dehodde báiyain, koume koume zulum goríyore duniyar maze fitna fasad félodde báiyain, corom goró, akol goró, gairot goró, izzot goré, azadi goré, cánti goré, añárar woton goré, añárar zomin doulot sompotti goré, zar sompotti te félai aiccó, zar doulot te félai aiccó, hár doulot hone hái faijjó, dibolla óile hone ki toiyar nai, koumolla, koumor difalla, koumor hókolla mozbut óibolla toiyar no accíla, aziya beggún ducmonoré diyóre decó, ducmone háire, tuáñr gille tuáñre háire, tuáñre marer, tuáñr gille tuáñr te dase dosuri hátiyar banai tuáñre hárer. Hín añárattú aziya ibrot hásil onsa. Hín añárattú aziya gairot hásil onsa. Hín añárattú aziya yián ki hoó de fisala zindigir yad goronsa. Endilla bái, hátta uggwá kuñir. Kuñiror mesal, aib no goijjó báiyain. Aib goré de hotá noó, buzíbar hotá. Uggwá kuñir, 10wá kuñir ek zagar maze táke de, 10wá kuñire hána faní háire zindigi goré de, ekzone ekzone mari há, ekzone ekzone hári há, ekzone tú ekzone zibáttu bol asé, ibá asé, bol nai de ibáttu hári siriyore há. Honikka óile bol asé gorí no há. Mogor koumor muúntu uggwá ducmon foijjé, ducmonor, kuñiror muúntu uggwá ducmon aiccé, cuar aiccé. Yáto háti aiccé, yáto bag aiccé. Uggwá de tuáñra gá goiyére de asé duñri za, ó 10wá de asé muhálef accíl de, híne boi no táke. Híne sai no táke. Híne de asé gá goiyére ubar fúañti duñri zaiyóre ducmonore hamla goré. Ducmonore cálaiyóre de asé duñrai niza. Aziya añára kuñiror gairot zurai no fari. Kuñiror salluk boni no fari añára. Añárar uore keéngorí zulum furaibo? Añárar uore keéngorí ocánti furaibo? Añárar hók añára keéngorí faiyum? Añára ducmonoré keéngorí juab diyum? Allar modot keéngorí faiyum? Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor torika keéngorí lot faiyum? Añára dinottú háñthi giyé goi. Endilla ekkán mozlum, endilla ekkán ki hoó de lajin, endilla ekkán jinisor kede manúic endilla hoi duniyai bafer. Hátta ó ICC court or maze sinta gorer. Hín hondilla koum. Hínolla buli Gambia ide asé case gorer. Hínor hakikotor elan gorer. Hínor report ókkol ede asé pec gorer. Koumor bútore din, itara pec gorer din, itara hoó din koumor bútore nai. Itara dehár endilla, hoór endilla, koumor halot endilla, koumor solar endilla. Corom goron sa. UN or maze, ICC court or maze, OIC r maze, duniyar elomdar, somojdar, hukumotor afsar ókkolor muntu, zimmadar ókkolor muntu añárar ki izzot asé? Ki izzot raikkó? Ki de asé? Fonna besi, fonna, fonna, fonna hoiyé de asé fet faler. Ki de asé, zone zone mari hár, hári hár, siri hár, ki zone zone zulum gorí lagai der, ki fathafati gorí de asé, báiye báiye furaire ducmoni gorí, nizor bol homa feler, nizor koum homa feler. Aziya ducmonor muntu, Bormar hukumote, Mogor muntu, Rohingyare lis goríyore, Bormar fouj banaiyore, Mogor mukabela gorar. Allaye saile eno fare diya. Allaye sailé ene gorí fare de. Iín añárattú bafon sa, iín añárattú át tuli dua goron sa, Allar hañsé cúkur goron sa, koumore zane don sa, koumore zinda koum de yián forisoy don sa. Rohingya koumor bútore saito gile, Rohingya koumor bútore tuaito gile, izzotdar beci, somajdar beci, elomdar beci, lidar sa lidar sa, hono homi nai. Hono kisimor, hono torikattu dase. Hono duniyar tobarikor maze saile, ze zelan gelan maze kamiyab bade, sotur bade, salak bade, fasi de bade, fele de nai. Mogor he koumor izzot ke nai? He koumor tonzim ke nai? Ducmone fira beci, binir bátor suma beci, sobzi beci, thaim beci, bain beci ore, koumor bajet metiya di ore, bajet ore mozbut gori, koumolla cántir zindegi, azadi tuar. Añára onorar decor foicá hóros gori, nizor foicá hóros gori, baire baire ducmoni gori, baire baire maramari gori, baire baire fathafati gori, e fati o fati tanatani di, añára duniyare tomacá dahái di. Mor koumi báiyain, izzotdar báiyain, bahádur báiyain, lidar báiyain, alem báiyain, mastor báiyain, mozdur báiyain, ailla zailla báiyain, koumor pablik beradaran, koumor nojuwan báiyain, koumor izzotdar báiyain, koumor murubbi ókkol, koumor maa boin ókkol, onora beggún sinta goró, dua goró, cetono, cetono, koumolla kissú gorí dekó, ondila gorí dekó, ziyán koume kiyamot tok yad goré, ziyán duniyaye kiyamot tok cúkur goré, ziyánore Allaye kobul goré. Ziyánolla koumolla bála ó, koumor nuksan no, koumor hóti no, ebbaire ebbaye maf gorí, añára añára báiye báiye gola milai, ducmonore sinno di, duniyare forisoy di, wotonolla hókolla Allaye kobul goribo, Allaye kamiyab goribo. Acá gorir, bout hotá hoiye báin, bout hotá mukóttu niyoli zagói. Koumor dorod loi, koumor fikir loi, koumor abas loi Allaye házir goijjé de yián Allar bentahá cúkur, Allar bentahá lak lak cúkur. Onorar dua, onorar bái, koumi bái, Rohingyar bái, Arkani bái, Rashid Jalal ke dua goriba, Rashid Jalal kini gori halka fulka biyaram loi perecanir maze asé, thengor tokolif, Ramzanor maze, etekafor maze, endilla ekkán thengor ekkán halot, biyaram loi halot guzorer, onora Allaye cafa de fan. Bade ehón ehón ze bura halot óiye cé Arkanor zominor maze Rohingya ókkolor uore mor báiyain. Onora yó dekór, mui yó dekór, fura duniyai yó dekér, fura duniyai yó de asé, ei Rohingyar crisis yiánor uore de asé nozor diri de, ítara bekkúne dekér. Hás gorí Bangladeci Mog bagi ókkol, Bangladeci Mog ókkol Arkanor zominor maze zaiyóre de asé Rohingyare arbar noiya gorí genocide cúru goijjé de yián. Onora dekór, hondilla bura halot gorí félaiye Arkanor zominor maze Rohingya ókkolor mor báiyain. Yar age yó dode Mog híine goijjé de goráiye de. Buijjó né? Ehón noiya gorí zin abbar Rohingya ókkolore genocide gorá cúru goijjé e Bangali Mog híine. E Mog híinor, e Mog bagi híinor mukabela goríbolla buliyóre gorónor bútore asé de añárar self defense gorí ókkol. Rohingyar de asé self defense gorí ókkol, onora dekór. Raite dine hondilla gorí mehénnot gorér bazi ókkol. Añáttu hoó no forer, añí yó dekír, onora fura Rohingya koume dekór, fura duniyar community yó dekér. Self defense gorí ókkole hondilla gorí mehénnot gorér raite dine, hontarar loi, e Mog bagi zin Rohingya ókkolore noiya gorí akbar bad asé, genocide gorá cúru goijjé, inor mukabelar maze hondilla gorí mehénnot gorér. Arekkán hóbor añáttu fúniyóre beci kúci laiggé de, honnán zano ni? Ó báiyain, Rohingyar uggúa murubbi, uggúa no, hoó uggúa murubbi asé endilla. Hámica ítara de asé añárar self defense gorí ókkolor hélaf abas tuilté de. Hélaf mani, iín hoó no zade, zara no zade, fúnile no mati tái no fare de, endilla endilla hotá ókkol ítara añárar self defense goríyar hélaf hoiyé de asé. Aijja hé murubbi uggúa, diyan message añí fúnni, añáre ezzone de asé, hás maze diyé. Murubbi íba óito fare moulovi sáb falla lekáfora goijjé de manúic, íbar abazottú buzá za. Íbaye de asé, yar age zedún hotá hoiyé bekkún añárar hókor jomator hélaf. Aijja diyan message diyé, añár hás maze ezzone diyé. Íba ziín hotá hoiyé bazi ókkol, íbaye ki hoódde, íbaye hoiyé de ín hoóidde añí. Hoódde Arkanor zominor maze ARSAr fuainde hoódde zendilla gorí mehénnot gorér, muúmikká 5 din baade asé, dil kúci óde endilla hóbor fúniba. Muúmikká dil kúci óde endilla hóbor fúniba, Hóndagar maze hodún hodún Mog bagi ókkol maijjé ARSAr fuainde, tará kissú nuksan no óiye, alhamdulillah. Héngori héngori hotá hoódde, wallahil azim, añáttu foranán ottór ói giyé goi. Manúic íba yar age lekin ze duggún self defense goríyar, de asé hélaf hoói faijjíl. Tóile mor báiyain, íba yó aijja kúckoborí der koumoré, ar añárar self defense goríyar taarif gorér. Yar baade añárar ói Cuaimong sáb, híba yó ze speech ókkol diyé Burmese ot, Rohingya zubanot, ó báiyain ókkol, iín fura Rohingyalla yó message, hás gorí Mog bagi, dhaháit Mog, dhaháit Bengali Mog, iínolla buli yó yián message, ar fura duniyar community lla buli yó message yián, international community lla yó yián message, kiyólla íba uggwá dhoóñr koumor murubbi hísabe. Mor báiyain, aññí yián hoitám saidde, muúmikká ei dhaháit ziíne ei Mog bagi ókkol, Bengali Mog bagi ókkole ziíne Arban Rohingya gorí genocide gorá cúru goijjé bazi ókkol, military ye hítarallá añçiyai no fare, dekór onora. Nizor koumoré zeddúr fare hefazot goríbo de, difá goríbo de, íba honnúa? Óde jomaat íba. Ar uggwá onora táile dehái do. Aññí íbaró taarif goijjúm bazi ókkol. Ar honó tonzim dehá no zar. Híba uggwá íba gorédde. Bazi ókkol íba zeddúr fare, híba mehénot gorí gorí zar. Lekin hár kodom maze ítarare Allaye zitaró. Buijjó né? Zitar de yián añár muke hoóidde no. Yar age self defense gorí yar hélaf goijjé de nizor Rohingyar murubbi ókkol ítara hoódde ehón. Ítara hoódde. ARSA-r maze macállah ham gorá, ham gorér ítara. Muúmikká ítarallá báfa sinta goró, en hoódde, ítara hoódde. Bazi ókkol buijjó né? Toi yiánor maze aññí mozid aró hoiyúm de bazi ókkol. Incállah, biiznillah, en kana kana háwa fúna zadde, yáni hóbor fa zadde, dui sair fañs dinor bútore elani jong óit fare. Dui sair fañs dinor bútore elani jong óit fare. Endilla mikká fúna zar. Buijjó né mor báiyain? Onoró fúnodde óibo, hé andaz gorí homodde, dui sair fañs dinor bútore elani jong óit fare. Yar baade arekkán hotá hoiyúm de mor báiyain, ehón zehón gorónor bútore Bangladeci Mog bagi ókkole Rohingyare Arban Rohingya gorí genocide gorá cúru goijjé, híinolloi difá gorédde íba honnúa? Añárar hókor jomaat self defense goríya tonzime. Mor báiyain, onora fúnor ítara hoilla gorí mehénot gorér, hár kodom maze Allaye ítarare zitaró. Muúmikká incállah zitaibó, hár báinde foila cúrur maze añára sóibo de hár báinde ítarallá dua goríba, yar baade dua yó gorá foribó, ítarare zane adde male zendilla gorí añárattú modot sodot gorá foribó bazi ókkol. Iín ehón luwai táibar okto no, dhoraibar okto yó no, ehón kúliyore hoó forer, onora ehón ze zendilla gorí modot gorí faro, éilla gorí modot goró bazi ókkol. Bangladecóttu Bandarban elakattú bañal Mog ókkol zaiyóre zodi Arkanor zominor maze Rohingyare mari fare dóile, Rohingyare genocide gore dóile, añára Rohingya koum ókkol refugee camp or maze aijja 6-7 bosór manda asé, luçi táikki de há háiyore, onora ká faraiyore de asé, ítaralloi mukabela gorí no faro. Mog asé, ar Bangladeci Mog ókkol, fúnodde né? Bandarban elakattú, Rangamati elakattú Mog ókkol goli goli yore de asé, Arkanor zominor maze Rohingyare kotol am gorédde, kotol am gorédde. Tará zodi endilla gorí fare dóile, Rohingya ókkol, yar age Rohingyare genocide goijjé de híine. Aijja añára eçé há háiyore luçi de bazi ókkol, añára kiyólla Arkanor zominor maze goli yore añárar nizor koumore difá gorí no fari? Yián añárattú buzonor hotá, añárattú buzá foribó bazi ókkol. Eçé honíkkare dhoraibar nái, honíkkare mani córmaibar nái. Kiyólla ibá endilla bokto de bazi ókkol zattú ziyán asé, zará Allaye zeddúr toufik diyé, yián loiyore Arkanor zominor maze self defense goríbolla, nizore nize kaku goríbolla, nizor koumore basaibólla, nizor koumor izzot basaibólla, nizor zaga zominore basaibólla, nizor de asé din Islamore basaibólla, añárattú mehénot gorá foribó añára musolman hísabe. Allah de Allah nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre, hók halalir sáte ham gorédde ítarar moto miliyóre ham gorá foribó bazi ókkol. Arekkán hotá hoiyé de bazi ókkol, añára de iyót boi táiyore beci taarif gorír, self defense goríyar, ítarar ki hálot añára zani né? Ítarare añára onora zodi mozbut gorí no dile, ítara ín hottú faibo, zinis ín hottú faibo? Zinis ín hottú faibo? Mog dhaháit ókkole keéngori mukabela goríbo? Hái onora hoó sai. Añára de taarif gorír, lekin ítara zinis ín hondilla far? Bazi ókkol ze zenti faro enti, ze zenti faro enti. Ítarattú danda táile yó, danda híbar dana nái. Buijjó né? Híbar dana nái. Dana wagaira onora zu gorí do. Onora zu gorí do. Ere córmaibar nái. Honíkkare dhoraiyó no fore. Añára self defense gorí di. Añárare genocide gorí de Mog bagi ókkole Arban Rohingya gorí. Añára híinolloi kaku, híinolloi mukabela gorí di. Buijjó né mor báiyain? Añárar self defense goróiya ókkolore onora ze zenti faro enti, ítarattú hás gorí ehón danda tákile yó, ítarattú dana nái. Ítarare dana wagaira híin onorattú añárattú zu gorí diya foribó. Honó báiyain de no foraiba, bana mati mati táile no óibo, onora báiyain ze zenti faro enti, ítarare modot goró, Arkan zominor hók faito mone hoilé, Arkan zominor uore Rohingya nosol nosol de asé aiyé de ítarattú azadi zodi saito mone hoilé, mor báiyain, Añára eçé Bangladecór zominor uore de asé, duniyaiye de añára hái hái luthi táikki de, éilla gorí luthi táile no óibo baázi ókkol. Añárar kessú zimmadari asé de hín adai gorí zo, wokto íba aigiyé goi, ze zenti faro enti baázi ókkol, ítarare, ókkol jomaatore onora modot goró, ei ze hono torika. Zoruri buzíyore koumor hálotor uore, hálot dahá zadde mozin kissú hotá hoitó mone hoór, ar kissú solla mocora goittó mone hoór. Yíante añárar murubbi ókkol báiyain ókkole beca beci solla mocora gorér, solla mocora der. Yar baade báiyain ól, murubbi ól, ehón Arkanor zominor mazé hálot beca beci gorom. Añárar Ruáingar nojuwan ókkole beca beci mukabela ókkol gorér, beca beci lorai ókkol gorér. Añárar nojuwan ókkole gorédde hálla, kiyólla gorédde, añára onora beggúne zani. Ruáinga koumor hók loibálla de, hók faibálla, Ruáinga koumor cántilla de, azadilla, tarár jan óite mal óite hár kissú kurbani di féille Allar rastar mazé. Aijja tarár hána horé, tarár táka horé, e seken ekkán zagar mazé tái no farer, ek ottó háile dui ottó hái no farer. Iín añárar zedún Ruáinga koum asé, beggúnottú taráre iín fura gorí doonnan, hár uggúa Ruáinga koume hók tuadde óile, cánti tuadde óile, azadi tuadde óile, Arkanor zominor hókdar óiye de óile, ar íbattú insaniyot, gairot, iman asé de óile, manúic íbattú hámaha tarár ikká saasita gorá foribó ar goríbo yó. Zattú iman asé, gairot asé, insaniyot asé, manúic íne. Eén thaimor mazé yó añárar Ruáinga koumor bútore kissú maincé tabbe gorór, endilla hóbor ókkol beca beci aiyér, lagai der, luksani ókkol gorér lagai diyóre. Sát diya foré de thaimor mazé luksani gorédde óile, sát diya foré de thaimor mazé dahái dedde óile báiyain, íba Ruáinga koumor ducmon, Mog de militarittún aró íba bec ói giyói. Kiyá, Mog de militariye zeddúr luksani gorí no farer, tuáñr uggúa apna Ruáinga zati ói baade, Ruáinga bái ói baade, híbaye yáttun aró bec luksani gorér. Kiyá, híba tuáñr bái hísabe, tuáñr zati hísabe, tuñí híbaré honókkan ki no gorór, luksani no gorór, íbaye añár loi ducmoni no goríbo. Mogor bútujja íbaye tuáñr loi beca beci tuáñrare luksani ókkol, ze báiyain Arkanor zominor hók loibálla mehennot gorér, alhamdulillah, báiyain ínoré beca beci luksani ókkol gorér. Toi e fáthor mazé tabbe ókkole gorér, tabbe gorér diriya. Dusára fáthor mazé fura Ruáinga koumor ducmon óiye de hondin buli hoilé, ehónor thaimor mazé social midiyar mazé dahá zar. Social midiyar mazé bout manúic ókkol Arkanor zominor hókolla ham gorédde, ítarar ulla cída hoiyé de manúic foijjonto ehón buzonor mazé aigiyói goi. Hotá hókkan hókkan hoi aiyér de endilla yó manúic kissú lof fa zar. Ar kissú manúic beca beci doilla bodoilla ilzam ókkol lagar, doilla bodoilla etek ókkol gorér. Manúic ínor hágigot tuwai sailé, manúic ín hontarar loi link asé hoilé, Mog bagir loiyóre link asé de yían lok fa za, ar tarár zubanottú Mog bagiré hémayot goré de yían lok fa za, ar tarár zubanottú Mog bagilla bálagan neele de yían lok fa za. Manúic ín honnúa? Manúic ín ítarar hon tonzim loiyóre manúic ín taalukot asé sailé, hon tonzim loiyóre manúic ín miliyóre ham goré de sailé, hon tonzimor fokké manúic iíne awaz de de yían sailé manúic iínoré lofa za de, zibá RSO buli hoó, Ruáingar namor mazé Ruáinga koumoré luksani goré de yían lofa zar. Kiyá? Tarár zedún sobutar óite, tarálla ham goré de éilla manúic óite, tarár fúañti mujahid buli hoi, Arkanor zominor hók loibálla buli hoiyóre, itará foijjonto Mog bagir loiyóre miliyóre beca beci Ruáinga koumor nojuwan ókkol uiththé de, hámica tarár luksani goríbolla de, taráre hótom goríbolla Mog bagir fúañti miliyóre yíanoré lofa za. Aijja RSO hoódde iín honó añárar ducmon no báiyain. RSO hoódde hítara honó oinno koum no, oinno zati no. Mogor tarár harkator zoriya, tarár hamor zoriya, tarár hotár zoriya, tará Ruáinga koumottú bedókol ói giyói, Ruáinga koum loiyóre tará loi honó totaalukot nái de yían sábut ói giyói. Tará loi Ruáinga koumor ham gorédde yíanor, Ruáinga koumor fáidalla ham gorédde yían zarabor dá lofa no zar, tarár hotár battarattú ar tarár ham gorátti. Hétolla buli aijja hítara Ruáinga no de yían sábut ói giyói tarár harkator zoriya. Aijja zodi tará itarár loi no milok, honó ocubida nái. Tará zodi eddagottú zaiyóre zodi Arkanor zominor mazé zodi Moge zulum gorédde hér zodi zaiyóre zodi uggúa guli zodi Mogor uzu zodi maittó, étor mazé hoi faittám de ki, itará yó Ruáinga koumor hémayotolla ham gorédde yían sóiyi, en hoi faittám. Mogor afsús, ferecani. Uán, nizor zati ói baade Moge zeddúr luksani gorí no farer, héddúr luksani Ruáinga zati ói baade RSO tonzimor manúic ziín asé, zubane óite, male óite, roite óite, hár kisímma Ruáinga koumor nojuwan ókkol Arkanor zominor hók loibálla uiththé de, hítararé luksani de ferecani gorédde yían lofa zar. Yíanolla buli hás gorí añí Ruáinga koumoré aros goijjúm, zedún maincór onorár fuain cúain egana guccí RSO-r mazé cámil óiye, onorá itaráre meérbani gorí, itará zodi Arkanor zominor hók tuadde óile, Arkanor zominor maa boinainor bodola tuadde óile, bodola loibálla ham gorédde óile, Allar rastar mazé juddu jihád goríbolla, Allaré razi goríbolla zodi itará ham gorédde óile, onorár fuain cúain iínoré neela félai, Arkanot sóiyi sóiyi ham gorédde tarár fúañti juain gorí do. Kiyólla hoilé, RSO-r fúañti sáat don mani kaferor fúañti sáat don, héndilla lofa zar. Kiyá, tará kaferor fokké óiyore ham gorédde étolla. Toi hér morilé yó honó cóhid no óibo mor báiyain, jahannam zaiboi. Hánnak saái cúti kiyólla onorár fuaingín jahannamot dór. Onorár fuaingín Arkanor zominor hók loibálla, hókor uore ham gorédde, tarár fúañti zodi miliyóre zodi ham gorédde óile, hér zodi moijjé de óile, onorá cóhidor bái buli hoi faribá, cóhidor boin buli hoi faribá, cóhidor egana buli hoi faribá, cóhidor baf buli hoi faribá, cóhidor fua buli hoi faribá, cóhidor maa buli hoiyóre nizoré nize fokór gorí faribá. Ar Allar dorbaror mazé yó onorár hoddúr kimot óibo de yían onorá no zanódde óile alem ulama ókkolóttu fusár loicó. Hétolla añí onoráre aros gorír, onorár fuain cúain ziín tarár fúañti cámil gorái diyó, iínoré onorá meérbani gorí dahái félo, daháiyoré wafes, daháiyoré ziíne Arkanor zominor hók loibálla ham gorér, tarár fúañti juain gorí do. Ar no faródde óile honó ocubida nái, onorár fuaingín onorár dhákottu rakó. Jahannamot zaáttu aró ere boitá onnán bicí behétor. Ar yárbaade Zedún Ruáingga zatir elómdar buli hoó, siyasot goróiya buli hoó, Ruáingga zatir ektivist buli hoó, Ruáingga zatir neta buli hoó, lidar buli hoó, onorá aij foijjonto, ehón foijjonto Mogor fokko óiyoré onorá ham goródde yián lof fazar. Onorár hóbor ókkol beca beci aiyér. Mogor onorá ziyán gorór, yián bicí búl gorór. Cádaran nizor torkilla buli fura koumoré onorá dufai dór. Onorá meérbani gorí rasta ibáttu onorá háti zoogói, rasta ibáttu onorá wafes aiyó. Wafes nuaiyó dóile thaim uggúa aibó, Ruáingga zatiye onoráre cúri nodibó. Ruáingga zatiye, Ruáingga koume onoráre eri nodibó. Onoráre loon nafadde óile, onorár fuain cúainnoré óile, onorár sáza hín dibó. Zeén niki oinno oinno dec ziín sádin óiye, tarár fokké nuaiccíl de manúic híinoré fáñsi diyóre mari félaidde onorá sogé dekór. Yíaiyó onorár hálot endilla óibo de yían dahá zar. Yárbaade RSO-r fúañti ziíne sát dór, ó báiyain ókkol, onorá Allar muúntu keéngorí juab diba? Allar dórattu keéngorí basibá? Onorá zodi kaferor fúañti miliyóre zodi onorá musolman báiyainnoré zodi maitto zoódde óile barbar, musolman báiyainnoré hámela goitto zoódde óile, musolman báiyainnoré hóti goríbolla zoódde óile, onorá Allar dórattu keéngorí basibá? Allar dórattu keéngorí háriba? Allar muúntu honókkan juab di faribá né? Onorá buzí soó, onorá nizoré nize báfo, onorá goródde yían ki sóiyi ki golot. Nize baze báfi sailé, buzí sailé buzí faribá. Honó zonottu onoráre buzái diya noforibó. Aññí Allar wasté onoráre aros gorír, zedún nojuwan fuain ókkol Arkanor zominot, Bangladecor zominot, Dhaka bazar asó, onorá meérbani gorí Arkanor zominor maa boinainor hémayotolla lami zoogói. Ziíne hémayot goré sóiyir uore, tarár loi zuhazuk gorí tarár fúañti mili zoogói. Ó báiyain, noóile añára Ruáingga koumor itará nosól foijjonto hótom goríbolla Moge zibá furgaram loiyé, ibá fura Ruáingga koumor nosól Arkanor zominottú hótom gorí felibolla kucíc gorédde. Hétolla onorá Allar wasté, Allar ikká sai, Ruáingga mozlumor hátire onorá ziíne sóiyir uore ham gorér, tarár fúañti onorá mili zoogói. Zedún fathi ola ókkol Bangladecor zominor mazé Arkanor zominor hók loibálla, Arkanor zominor difailla átiyar dóijjo. Onorár átiyar dóra ibáye onoráre e thaim ibár mazé nolamódde óile, thaim ibár mazé nogolódde óile, thaim ibár mazé héçe nozoódde óile, onorár átiyar dóra ibáye onoráre duniyait kamiyab noóiba, akérotor mazé onorá Allar dórattu basi nofaribá. Etolla onoráre aros gorír, onorá meérbani gorí Allar wasté onorá ziíne sóiyi ham gorér, Arkanor zominor mazé tarár loi zuhazuk gorí, tarár fúañti onorá mili zoogói. Goto bosór Januari, Februari, March, Eprilor mazé 10-12 wan bois tulilam, héçe kissú kissú hotá hoilam. Allah tabarak wa taala Allah hayat raikké. 2024, aziya Me macor 1 tarík, raitor 12ta 30 minitor mazé Allah tabarak wa taala onorár hañsé abar házir goijjé, yíanor bicí Allar hañsé cúkuriya. Añí hotá hoiyúm de. Ek nombor mazé e ARSO tonzim zibá asé, ARSO gurúp zibá asé ibá, ibár bed, ibár gufuni, ibár rul koume zani no fari honó Arkanor zobin hárai felaibó né, añí beci afsusor mazé accílam. Añí kissú kissú zanaiyé dilam. E gurúp ibá, ítara nize bazi ARSO tonzim buli hoiyóre, zendilla 94 mazé gollil, Arkanor zobinor mazé, zengir gola foille, zendilla golibo golok, tará gollil to. Héndilla goríyore, ARSO buli hoiyóre uggúa tonzim tará nize baze átiyar dóribar taráttu honó onumoti nái. Taráttu uggúa agreement, añí ekka ekka zanai dilam goto bosór, 2023ot. Ítarattu Cin otóba Bárot otóba Bangla otóba Mok otóba Borma honó uggúa dhailóre taráttu uggúa agreement asé. Ziyánor harone tará nize baze átiyar dóri eçe ki gorí no fare. Ruáingar zobin basaibólla zai no fare. Taráttu noóile Mok loi mila foribó, noóile Borma loi mila foribó, otóba honó uggúa tonzim loiyóre taráttu mili gorá foribó. Ar zodi miliyó no goródde óile, eçe tarár torfóttun, Ruáingar torfóttun honó uggúa átiyar dóre de héndilla manúicor arekkán hotá asé de ki, héndilla tará baade ar honó uggúa tonzim zodi eçe dhúkke de, goille de óile, Arkanor zobinor mazé tarár muhálef gorá foribó. Tarár loi, taráre ki gorá foribó aró? Tarár uldha gorá foribó. Uldha diye zodi gorí no fare de óile, endilla Mok loiyóre honíkar loi mili no miliyóre zodi tará átiyar dóriyóre zodi Bormar zobinor mazé, Arkanor zobinor mazé goille de óile, tará Bangladecor zobinor mazé tái no faribó. Endilla kissú kissú hotá añí zanai dilam. Kintu alhamdulillah, koume zodi buzí no failleyó, ehón iín aste aste neeli aizargói, añárar murubbi ókkole zanai der. Aró hotá hoilam de, añárar Ruáinga juan ókkol, onora gollotor mazé no táikko, 3000 thiañ, 4000 thiañ beton loiyóre Bangladecor zobinor foriyar háñsoré no rangaiyó. Arkanor zobinottún cóhidor awaz aiyér, Arkanor zobinottún azadir awaz aiyér. Onora zeçé nizor janadde mal kurban diya foré, zobin yíanor mazé zaiyóre dougói. Eçé onora nastik ókkol, endilla sudda háñc sontaras ókkolor fúañti kissú kissú foisá loiyóre, Allah Kuranot hoiyé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تشتروا بآياتنا ثمنا قليلا. Onora olfo olfo thiañ loiyóre imanoré besi no felaiyó. Olfo olfo thiañ loiyóre Arkanor zobinoré besi no felaiyó. Olfo olfo duniyabi cis loiyóre tuáñra Kuran adde hádisoré besi no felaiyó. Yián hoilam. Ar ekkán beci entezarot accílam. 2016 lóti añárar murubbi Cuameng sáb, añáttu mone hoitó de, íbar hañsé zaiyóre foót dóri, átot dóri. One to murubbi sáb, decór mazé one hókumot goijjó, MP goijjó, Mogor hálot, endilla Bormar hálot, koumor hálot one beci zani faribá. Añárattún ki ki gorá foredde one social mediar mazé aiyóre toraturittú toraturi zanai donnán asan óibo falla. Bála óibo, gom óibo falla, en hoibólla añáttun mone hoitó. Kintu alhamdulillah, aijjó yiáno fura goijjé. Añárar MP sábe ziyán boyan tuillé, yián añáttu ziyán arozu accíl, yián koumor muntu aiyóre ki gorí di felaiyé, kúli di felaiyé, alhamdulillah. Allah ei añárar Cuameng MP sábore añár torfóttu házar salam, házar dua, Allah háyatore barái douk íbare, Allah ei háyate toiyoba dan gorouk. Ar subject ot zaiyum, añí fura koumore hoilam, añí uggwá cóño manúic, gunagar manúic, Bangladecor zobinot asó, baire asó, bútore asó, onora zedukkún tonzim ól asó, beggún ettefakor ek plate or mazé aizogói. Añárattún 1942 lóti ore zedukkún musibot ókkol, zedukkún añárattún ei Arkanor zobinor mazé añárattú sóijjo gorá foijjé, bordac gorá foijjé. Iín honó musibot no, sámne aiyér de yían beci dhoóñr musibot. Ziyánor harone onorá nizoré nize sólibolla, nizoré nize kontrol goríbolla foijjonto ettefak óibolla onorá rasta no faiba, onorá zoldittú zoldi ettefak ói zagói. Ene ekkán cómoi aibó, cómoi yíanor mazé ettefak óibolla, ek báiye de arek báiyeré buzáibolla, lidar lidari goríbolla, koum koum, koumgiri deháibolla, héndilla ei nizor zan ar de mal kurban goríbolla rasta tuwai no fai duwa di zaibi. Ode ode cómoi eggúa aigiyé goi. Tarfore yó aijó thaim asé. Onorá fottí tonzimoré, hás gorí juwan báiyain ól, onoráttun arzur gorí maf sai, onorá gollor rastar mazé estemal no óiyo, gollor rastar mazé nizor iman ar de nizor amal, nizor mal, nizor zan kurban no goijjó. Sóiyi rastar mazé zaiyóre nizor koumoré, nizor Rohingya maa baf báiyainnoré zalemor zulumottú basaibólla hefazot goró. Ehóno cómoi asé. Arek hotá hoilam de ki hoilé, ei ziri fuainoré maronor fore añí awaz tulilam. Kessú kessú tonzime NUG hawa loi mili, hawai tim loiyóre milito sar, Mog loiyóre milito sar, endilla Borma loi milito sar. Toi ek lombor mazé añárar ducmon de eggúa Mog, ín beggún Mogor hé buli giyé de añára, ítarar harone añára ki háiyi de, zulum háiyi de, ítarar harone añára decor mazé tái no fari de, onorá Mog loiyóre miliba hoddé eggúa beci bul óibo, onorá honó halotor mazé no millo. Arek hotá awaz dilam, ze tará ei hagos dóri dóriyóre endilla thiañ loi loiyóre 30 lak, 20 lak, NVC card dóri dóriyóre 50 lak hóssa goríyóre, onorá ze tará din decór bútore golibolla saiyó otóba golor, ítarare hoilam. Ki hoilam de? Onorá 30 lak, 50 lak hóssa goríyóre decór bútore no goilló. Ín honó hazot no golibó. Yá golo goi na. Yá golo goi na. Ehón NVC card dóra no foribó. 20 lak, 50 lak, 30 lak onoráttun thiañ diya no foribó. Ói Rohingyar nojuwan ól, Rohingyar foisá ola ól, Rohingyar tuangor ól, Rohingyar activist ól, Rohingyar lidar ól, yá golo goi na. Ehón to Arkanor zobinor Rohingyar cíñor húdda furaibar okto aigiyé goi. Toi abar hoir, añí goto bosór January, February, March, Aprilor mazé beci awaz dilam de, Rohingyar tonzim ól onorá ettefak ó, Rohingya koum ól onorá ettefak ó, Rohingyar pablik ól onorá ettefak ó. Ene ekkán cómoi aiyér, samne añárattun zetukkún musibot giyé goi, zetukkún bifot giyé goi, zetukkún añárar matárottun, añárattun e musibot añárar matárottun soli giyé goi. Ín honó musibot no. Onorá zodi ehón ettefak no, onorá zodi ek filetor mazé no aiyó, onorá zodi e nizor zan ar de mal loiyóre zobinor uore no kólo de óile, e ducmon loiyóre ene ekkán cómoi aiyér, onorá ettefak óibolla, onorá lidar lidari goríbolla, lidar koumore lidari sinno dibolla, koume lidar sinibolla, ei lidar óle rastar mazé añçibolla, ei koume ettefak óiyore nizor zan, nizor mal, nizor zobinor mazé hóssa goríbolla onorá cómoi udda no faiba, héndilla ekkán cómoi aiyóre foóñser goi, onorá yián no aite, onorá ettefakor uore aizogói, nizor zobinoré basaibólla cesta goró, nizor maa báin, baf báiyain, maa boinain asé de ínoré basaibólla cesta goró. Ar hotá eddúr, ehóno cómoi asé, añí uggwá cóñço manúic, añár loi añáre honó honikiye no sine, añí uggwá gunágar manúic, ehóno hoiddé. Onorá zedukkún lidar ól asó, ze tonzim ól asó, onorá zedukkún ei guruf ól asó, beggún ettefak óiyore social media mazé zetará haz gorá forer, itará haz goríbo. Nizor zobinor mazé zetarattún haz gorá forer, tará haz goríbo. Keén keén gorá forer, zoldittú zoldi ettefak ó, ar noile nizor zobin, nizor mal, nizor zan, Rohingyar, Rohingya buli hoiyore zobin foijjonto, Rohingya buli hoiyore e nam dóribar cómoi foijjonto no táibo. Gorónor bútore hoógguá Rohingya baki táke de, inor hálot beci hoilé beci hóraf in. Hoibar kessú nai, beci hoilé beci hóraf. Añí dui lamba no zair. Endilla hálot, mane, ítarare Arkanor zominottú sáf gorí furai félaiye de endilla hálot. Endilla hálotor maze uddúa kessú Rohingyar murubbi óite ar kessú Rohingyar aam maincé cúruttu endilla attack goijjíl, aijjó foijjonto endilla attack gorát táki giyé goi nizor koumore, nizor koumor hókkor jamaatore. Main buijjó né? Nizor koumore, nizor hókkor jamaatore ódode agor dóilla zendilla lagatar, yáni attack gorát accíl, attack gorá foredde ducmon ókkolore, ziín Mog Borma British ókkole ziín añáráre Rohingyare genocide goijjé, attack gorá foredde ítarare. Lekin híinore nizor bái buli maniyóre, nizor Rohingya koum ziín asé duniya, mani hál hál idóre, beci deri óite buzí sintiyóre, koume gorá foribó de yián, ki gorá foribó de yián koume buzí fariyóre, Allah de Allar nobi hoóde torikar uore aiyóre moidanot laimmé de. Ibá koum, ibá fura koum, ibá uite uite no, ibá fura koum, buzó. Koume bekkín buzí fariyóre, ze akérotte genocide háiyóre baade koume tonzim híbare apnaiyé de. Allah de Allar nobi hoiyé torikare. Lekin kessú Rohingyar murubbi óite ar kessú Rohingyar pablike e tonzim híbare attack goitté goitté zeén Bagdador dinna ducmon, Mog Bormattú aró beci ducmon buli buzé. E buza yián aijjó foijjonto borabor táki giyé goi, ek zorra uddá fissá no ótore, buzot no óiye tará. Mone hoó buijjó né? Lekin háleke kessú murubbi buzor maze aiccé, onora dekór, añí yar age hoilam, Allah íbare mozid toufik douk, Ucoi Mong sáb, Ucoi Mong sáb. Allah íbare mozid toufik douk, íbaye ze kodom bumikká uthár. Onora deikkó, onora fúinno, Allah íbare aró mozid endilla. Ítarattú kessú gorá no fore, sirif awaz diya fore. Siyasotor paáñçor maze duniyaille lobi goríyore Rohingyar mosola yiánor hál foijjonto foóñsai faribó de íba manúic íba. Íbar udún siyasot buzóiya koumor bútore nái bazi ókkol. Íba dini torfe buzé. Dini torfe buzé. Buijjó né? Añí dui lamba no zair, híbar mutallek onora bekkúne zano. Allah íbare rahám goijjé, Allah íbare hedayet goijjé, íba loti aigiyé goi. Ar uggúa manúic Nesan Luin, Nesan Luin yó, alhamdulillah, íba yó buijjé. Ki gorá foribó de hón íba yó zane, íba yó kena kena loti aiyér. Íinore, ítarare Allaye rahám goijjé de yián buzó. Baki ar hodún Rohingyar pablik óite kessú buzé fán goríyore, elómdaror dóilla, beci buzóiyar dóilla, beci siyasot mani zane de endilla hoói. Añí dui lamba no zair, dekór, onora kilip wagaira fúnor. Íine yar age lóti, cúruttu lóti zendilla attack gorát accíl, aijja foijjonto koumore sáf gorí furai félaidde okto uddúa. Ítara aijjó attack gorár. Edún koum engori furai keén félaidde yián hoiyóre afsus dá no gorér de, wallahi lazim. Dekí de afsus dá no gorér. Afsus dá no gorér. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, e dá no hoódde. Attack gorát táki aijja foijjonto koum furai zagói ar Arkanor zominot. Buijjó né? Buzídde, óde Allah subhanahu wa taala Kuranor maze endilla hoiyé, zalem ókkolore Allaye hedayet no goré hoódde, no goré, ín Allaye hoiyé de hotá. Dekí de óde borabor. Íine aijja foijjonto attack gorát táki giyé goi. Te mor báiyain, hotá hoitám saidde, ekkán mesal hoi, sóol uggúare kúñça gaçiyóre engori rosi diyóre bañdí dile, sóol íba beci dure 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 fakkáiyóre soriyóre hái fare. Buijjó né? E fakkáite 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 rosi yián beraiyóre ódde kúñçar gurar maze aá fore sóol íbattú. Buijjó né? Endilla kessú murubbi dekór, éçe bútottu añárar Ucoi Mong sáb, Allah íbare yar hoiyé fán hedayet gorouk, mozid toufik douk. Híba buzot aigiyé goi. Añárar Ru Nesan Luin sáb buzot aibó incállah. Aró endilla murubbi ókkol ait fare. Háleke ar hodún manúic Rohingyar pablikor bútore nize tará murubbi hoó, lekin yar age tarár honó rekod nái, tarár honó mani endilla tarikor maze óite aijja foijjonto honó koumor bálai goijjé de, ítarar hándan sail uddá nái. Manúic íine aijja foijjonto hoóidde endilla. Mana sirif attack gorát. Rohingyar ore furai zagói toó attack gorát. Te añí ítarar babote ar kessú no hoiyúm, Allaye hedayet gorouk, ítarare dur hoiyúm bazi ókkol. Muúmikká, incállah, biiznillah, óde óde fakká zuga zeto goríba goró goi. Buijjó né? Óde óde sóiyor uore aá foribó. Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aá sára Rohingyar mosola yián honódin hál no óibo. Ín ze zobanar mani hé fotowa, ze zobanar hé solasol ín sola fore. Zobana agor íbar maze otometik hátiyar no accíl, mizail no accíl, RPG no accíl, plane no accíl. Buijjó né? Ítara doho suri loi tolwar loi e zobanar lorai goijjé Allar nobir zobanat. Buijjó né? Ehón duniyait totor ói giyói, teknolojir zobana. Ehón Dehór onora hondilla hondilla, mani, nuclear, mani, insane toiyar goijjé, buijjó né? Allah insanore elomor zoriya bout kessú cíkaiyé, hé elomor zoriya insane bout kessú gorí fare. Háli ki gaibore no zane, gaibore Allah bade honikka no zane. Buijjó né? Etolla hoóidde mor báiyain, hálotor uore zendilla gorá foré, endilla hámaká gorá foré. Ehón solodde douribar maze nizottú kissú dóra sára, laçi dóra sára, eçe honó hál no óibo. Mati faribá, hoói faribá, attack gorí faribá. Buijjó né? Bout dilla gorí faribá. Háleke sóir uore bekkúnottu aá foribó, óde óde Allah, Allar nobi hoiyé de goijjé torikar uore bekkúnottu aá foribó. Íba zettór elomdar óibo goi, zettór buzaiya óibo goi, zettór siyasatdar óibo goi. Nizore nize fokor gorí faribá. Háleke hí manúic íbattú ó Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore hámaká aá foribó. Yían uore aá sára Rohingyar mosala yían honó dinó hál no óibo. Yíantu kissú hóbor ókkol Arkanor zominottú uçí aiyér. Ar yar bade kissú sóbi ókkol añárar cóhid báiyainor fotó uçí aiyér. Allaye tarare cóhidor doroja douk, Allaye tarare jonnotor Firdous Alar maze Allaye zaga nosib formok, zedún Arkanor zominor maze Mog Bormar loi juddo jihad gorí nizor wotonor hók loibálla, hók faibálla cóhid ói zargói, Allaye tarare kobul gorouk, Allahumma amin. Báiyain ól, murubbi ól, Ruáingga zati ól. Ruáingga zati hísafe Ruáingga zatire hoó foredde hoóidde. Oinno koumore honó hoói nofarir, oinno koumore honó hoóiyo noforer. Nizor koum hísafe hálot añára onora ki nodekídde né, nofúnidde né? Fúniró, dekíró, social mediar duara. En hálotor thaimor mazé, endila hálot soledde ottór mazé, añára Ruáingga zati ókkolóttu ki gorá forer, ki gorá foribó, añára gorír ki, añárattú ehón kiyór zorurot? Báiyain, onora buzíballa ekkán bari gorí hotá hoóir, ziyán ekkán nizor sóke dahá zar. Folostinor mazé yó bout dhílla fathi ókkol accíl, bout dhílla fathi ókkol asé. Asé dé háñsa, uggúa fathiye marilé ar uggúa fathiye híbare sát nodito. Toi híba zalim Israilor muúntu komzur óito. Héndila Jihad Islami buli hoó, zeén niki Al Hamas hoó, Gassam eriya. Tará alok alok bout bar larái gorí saiyé, kamiyabi no fa, zeddúr fa foittó eddúr. Ehónor thaimor mazé tará beca beci kamiyabir mazé asé, hás gorí Folostinor mujahid ókkol. Kiyólla? Gozza hoó de yían ekkán ettirín zaga. Israile, bana Israilor bol no, kafer mamalik zedún boro boro dec ókkol asé, beggúnor bol loiyóre Israile Folostini ókkolóre marer. Marer de yíanor mazé beca beci manúic ókkol cóhid ói zargói, beca beci manúic ókkol luksan ói zargói, onora añára beggúne dekír. Ódde honnín pablik manúic. Ziín hodún mujahid asé, taráre honó luksan gorí nofarér. Toóu asolor mazé kafer hodí híin endila nofarér dóile, aiyóre ziín nahokkor mazé mozulum burá manúic, gura fuain, mazul manúic, héndila manúic ókkolóre aiyóre tará mare gái. Kiyá? Úitaráre komzur goríballa. Mogor añárar Islam dórmor mazé héndila, Musolmanor dórmor mazé nái de ki, héndila pablik maincóre maron, héndila burá buri, maiya fuain, gura fuain, iínoré maron Islamor dórmor mazé nái. Onora añára beggúne zani. Hétolla Musolman ói baade yó héndila iínoré mari nofaré hísabe ítara ítararé nomare, ódode ziíne ítarar loi larái goittó aiccé, mukabela goittó aiccé, taráre marettú. Aijja sairgúa fañssúa fathi, ítara fañssúa sóuwa fathi, Gazzar mazé miliyóre tará ham gorédde yíanor mazé beca beci kamiyab. Eto boro boro dec ókkol Israelore sáat diyóre maredde foijjonto taráre aijjó 5-6 mac fán lagadar larái goríyóre ítarare luksan foóñsai nofarér. Yián ekkán tarár beca beci kamiyabi. Kiyólla, aijja tará sólluk, ittifak, ittehad óiyoré tará ham gorédde étolla. Yíaiyó báiyain, aññí hotá iín hoónor wojá óiye dé, añárár Arkánor zominor mazé ehón beca beci maramari ókkol solér, onorá sóke dekór, fúnor. Mozulum maa bóinaine Arkánor zominottú guzorér. Mozulum maa bóinain ókkole Arkánor zominottú beca beci awaz ókkol der. Mogor awaz iín añára onorá fúnir. Fúni baade yó añáráttu honókkán hís noór, honókkán asór noór. Kiyólla noór? Asór kiyá noór, honókkán hís kiyá noór? Ebela nizoré nize báfi sai. Añárár bútore foila cúrur mazé iman komzur óiye, dusára lomboror mazé añáráttu gairot nái, insaniyot nái, yiánolla bóli, iman táito bóli, insaniyot, gairot, iín beggún húd bokúd aitó. Aijja añárár imanre mozbut gorí nofarí dé étolla, aijja añáráttu iínor honó hís noór. Moille uitará moredde, añára honó nomorer, añára baár decór mazé añáráttu kiyólla sinta gorá forer. Mogor mukór uottú beggúne sinta gorír. Mogor dilor bútottu hákikotor mazé añára sinta gorí dé yían beci hom. Toóu báiyain, ehón Arkánor zominor mazé maa bóinaine beca beci guzorér. Mozulum Ruáingga ókkoló guzorér. Manúic ek fúça ziran nái. E farattú e farat, e farattú o farat, intú eçé, untú oçé, intú Moge marer, intú militeri marer, intú ite marer, untú ite marer. Hoóikkattú aiyér, tará dó hoi nofarí. Héndilla hácor nocór Arkánor zominor mazé hálot solédde ehón. Onorá buzíbolla arekkán hotá hoói, furan hotá, 2012. 2012 mazé Aikkafor mazé añárár maa bóinain ókkolóre ódode endilla gorí maijjé, Mog Bormaye miliyóre maijjé. Háitte maijjé, hodún manúic luksan óiye, hodún zan dolot luksan óigiyoi, honó hísab uddá nái. Thaim íbar mazé yó añárár maa bóinain ókkolé guzoijjíl. Thaim íbar mazé yó añárár maa bóinain ókkolé beca beci awaz dil. Ó Ruáingar fathi ól ókkol, ó Ruáingar koumolla hémayotolla uiththó hoódde báiyain ókkol, añáráre endilla gorí maredde, endilla gorí zulum goredde, tuáñra hoçé, tuáñra añáráre ekkána gorí aiyóre basai loó na. En hoiyóre awaz dil. Awaz íba añárár koumottú honókkán asór kiyá noóiyo? Honókkán añárár koume nógoré kiyá? Fathi ki nuaccíl dé né? Fathi hoódde híin uggúa nuaccíl dé, zibá Alekin buli hoiyóre ehónor thaimor mazé asé, RSA Alekin, ibá nuaccíl dé, ar uún fathi beggún accíl. Zedún fathi asé, fathi iín beggún accíl thaim íbar mazé. RSO buli hoó, falana Abu Islami Mahaz buli hoó, Kitabus Sunna hoó, aró endilla dóilla bodóilla fathi ókkol beggún accíl. Abu Ammar ó accíl. Mogor Abu Ammar táliyo, taráttu fathi accíl dé honnúa, tarár fathi accíl dé, zibá Islami Mahaz hoór, tarár fuañra accíl dé. Maa bóinainor guzorani awaz iín honóggua maincé nofúne. Fúinto buli Arkanor zominor mazé hámaha zaito. Toi fathi ókkole fúni baade honó uggúa manúic uggúa átiyar, uggúa gulí dó no fura Arkanor zominor uzu zaiyóre. Aikkafot gorér, Monduttú maincé saái roiyé, nizam mari roiyé. Busidongottú maincé saái roiyé, Rasidongottú maincé saái roiyé, Kiyottottú maincé saái roiyé, Fólanattú maincé saái roiyé. Kiyá añárar ikká no gorédde tolla. Toi báiyain, aijja yían goijjé, aijja hailla uán goijjé, yíar agottú ukká goijjé, endilla endilla añárar fara ekkán, ekkán, ekkán añárar zaga hótom goitté goitté hokkán asé diya. Iín itarar bicí lamba pelain loiyóre iín gorér, Ruáingga koumoré Arkanor zominottú sáf gorí nissé nabud gorí felibálla, ziín basi asé, one tarár fara fura dilé, taráre baijjailé, dórilé, tará one neeli zaibogói, honó mikká tarár musolman dec asé de ikká honó mikká golibogói. Arkanor zominottú Ruáingga koumoré nosol kuci gorón, Ruáingga koumoré hótom gorí felon, Arkanor zominottú Ruáinggar nosol sáf gorí hótom gorí felon, yián óilde tarár plan program. Iín bicí lamba thaim lóti tará gorí gorí aiyér. Toi báiyain ókkol, thaim ibár mazé añára ziíne Abu Ammaroré galali goríra, galali gorédde hítattún aró, etek gorédde hítattún aró begairot insán, tattún aró namorot insán, tattún aró beakálaki insán, tattún aró bekar manúic ar duniyar mazé ar no táibo. Gairot sára manúic íte, zibáye Abu Ammaroré etek goríba. Kiyólla? Abu Ammarottú gairot asé de, maa boinain guzoijjé de. Thaimor uore híba oinno zagar mazé banai accíl de, oinno uggúar hókumot tola accíl de. Zai no fare, taráre hoiyé, Arkanor zominor mazé maa boinain endilla gorí guzorér, añára thaim ibár mazé zodi Arkanor zominor mazé zaiyóre zodi ítarallá honó ekkán gorí no fari de óile, añára fathi iín banaiyóre faida ki? Haré sual goijjé de, zibá fathir dhoóñr asé, Islami Mahazor Mole Hamid. Hóde aijjó thaim no óiyo, thaim óile one añára thaimor uore goijjum. Tui ítarattú thaim óibo de hoóñtte. Thaim ibár mazé aró sual aiyó, ful fábar buli hoór. Mogor uggúa guli fúçai no fari. Toi baharhal, zulum de Ruáingga koumor uore óigiyoi, ói baade añára endilla fathi iín no goillé keén óibo buli hoi. Zibá Abu Ammar asé, endilla aró bout manúic ókkol Islami Mahazot accíl, tará kintu neeli giyói. Fathi iín gorí honó ekkán faida nái. Koum basai no fari de óile, koumolla honó ekkán gorí no fari de óile, fathi iín gorí faida gán ki? Ehón neeli tará hód bohód arbar fathi banai, Arkanor zominor mazé zai, Arkanor zominor mazé aij foijjonto ham gorér, mehénnot gorér. Bái, ene añí edún lamba hotá hoónor wajá moksód ki? Yián añí emot onoráre buzái di. Thaim ibár mazé thaimor uore góli no fare de tolla maa boinainoré basai no fare, honó ekkán kissú gorí no fare maincé. Ehón thaimor mazé bái, ene aijjó thaim asé. Ziín átiyar dóijjo de kéla, kéla zano de fuain ókkol Ruáingga zatir bútore asó, oinno oinno fathir bútore góli roiyó. Ó báiyain ókkol, onoráre aros gorí de. Onorá fathi hín dóri no táikko. Onorár fathi hín zodi Arkanor zominot no zadde óile, eén halotor mazé Arkanor zominot mazé no zadde óile, túra gorí Ruáingga koum Arkanor zominot asé de, iín hótom ói zargói de óile, ar zindigilla Arkanor nam añára Ruáingga zatittú dóra no foribó, nam luwa no foribó. Onorá Allar rastar mazé kurbani goríballa honó ekkán moksód no saádde óile, Allar waste zodi fatilla nizor wotonolla goródde óile, itará no goródde óile, itará no zadde óile, onorá hítarar fúañti zibone táiyore faida gán ki? Arkanor zominor mazé ehón zeén tará ham gorér, tarár fúañti onorá cámil óiyo goi. Iínoré cúri do, bad do. Ó báiyain ókkol, Oinno maincóttun aró onorár uore sual bicí óibo. Allar duara onorár uore bicí óibo. Kiyólla? Onorá koum basaibó hoi, koumor hók loibó buli hoi, koumolla ham gorír buli hoi, Allar rastar mazé kurbani dibo buli hoi, wada gorí onorá jihador mazé lami giyó goi de. Te onorá jihad gorónne? Wada goijjó de yíanor mazé asóne? Nizoré nize onorá báfi só, nizottú zodi domir táke dóile, insaniyot táke dóile, zarabor iman táke dóile, nizoré nize báfi sailé buzí faribá. Ó báiyain ól, ziín Arkanor mazé ehón mukabela gorér, ziín Arkanor mazé ziyán asé yían loi tíya giyói, onorá tarár fúañti zairé sát dógoi, yíanor mazé onorár kamiyabi asé, yíanor mazé onorár moksód ziyán loiyóre tuáñra Allar uossé goródde óile, Allar uossé jan dibálla, wotónor hémayotolla, wotónor azadi loibálla, cántilla, maa boinainor bodola loibálla zodi yían onorár dilor mazé yían loiyóre zodi onorá fatik goillé dóile yían fura óibo. Noóile hárkis honódin fura noóibo. Hétolla aññí zedún nojuwan báiyain ókkol Bangladecór zominor mazé táigiyó goi, oinno oinno fatir lesá dóriyoré, onorá meérbani gorí Allar uossé onorá hítarar lesá eri do. Tará Arkanor zominor mazé nozadde óile tarár lesá eri diyoré Arkanor zominor mazé ham gorédde tarár fúañti sát dógoi. Yíanor mazé onorár kamiyabi asé. Aijja báiyain ókkol cóhid ór, tarálla dua goró. Cóhid óiye de íba kamiyab. Zibá Mog Bormár loi uggúa guli fúçaiyóre mori faijjé de íba kamiyab. Añára noó báiyain, ítara kamiyab de. Yárbaade aññí ó báiyaingúnoré aros goijjúm, ze báiyaingún, nojuwan báiyaingún Arkanor zominor mazé asó, ó báiyain, Mogé honódin tuáñrar bálai nogoríbou. Bálai gorór falla adde. Tuáñra aij foijjonto Mogor fokko óiyoré nizor koumoré zulúm gorór, nizor koumor hélafot gorór, nizor koumor luksani ókkol gorór, lagai dór, dahái dór. Báiyain ól, tuáñrar bolbola hótom óigilói, háilla bina tuáñr uore aibóu. Hétomma tuáñlla honóggua matoiya notáibou, hétomma tuáñre honíkka hémayot goróiya notáibou. Ettór mazé tuáñre hémayot goríbolla tuáñr báiyain ókkol Arkanor zominor mazé mukabela gorér, Arkanor zominor mazé juddu jihad gorér. Etolla Arkanor mazé zedún nojuwan ókkol asó, onorá zentará ham gorér, hítarar fúañti onorá juwan ói zogói. Báiyain, onorá hér juwan óileyó onoráre maribóu, juwan noóileyó onoráre maribóu. Aijja fúnir Busidongor elakar mazé hoduggún nojuwan báiyain ókkol, manúic ókkol, bibinno fójorottú górwal gorí guñça fararé hodún báiyain ókkol dóri loi giyé goi hoór, hodún báiyain ókkol guli maijjé en hoór. Báiyain, ikká goilleyó tuáñrare maribóu, ukká goilleyó maribóu. Héndilla morattún aró izzotor moot. Allar dorbaror mazé zaiyóre cóhidor doroja faiba de tamanna yían loiyóre Arkanor zominor mazé ziíne mukabela goríbolla tíaiyé, tarár loi kontak goró, tarár loi juwan ói zogói báiyain, tarár fúañti mehénnot goró, ham goró, ziyán zano yían goró. Yárbaade zedún añárar maa boinain baf báiyain ókkol asó, onorár fuain cúain ziín oinno oinno fatir mazé góli roiyé, Arkanor zominot nozar. Arkanor zominolla uiththé buli hoór, Arkanor zominor ham goríbolla fati banaiyé buli hoór. Mogor Bangladecór zominor mazé keén keén gorér onorá sóge dekór. onorár fuain suain híinottú neela félai Arkanor zominot théli doódde óile, Arkanor zominot duñrai doódde óile, ítarar fúañti juáin gorí doódde óile, ó báiyain ókkol, duniyar mazé yó faiba, akérotor mazé yó faiba. Allar dorbaror mazé onorár hoddúr kimot óibo de yían onorá laásor mazé, akérotor mazé lof faiba. Hétolla hás goríyoré zedún Ruáingga koumor átiyar dóijje de fuain ókkol asó, onorá meérbani gorí Arkanor zominor mazé goli zoogói. Kiyólla Arkanor zominor mazé ehónor thaimor mazé añára Ruáingga koum bicí hom. Mog ókkol hodún asé, onorá beggúne zano. Aró hér baade aró oinno oinno decór Mog foijjonto zaiyóre taráre sáat dergói. Ó báiyain ól, añára uggúa zat ói baade, ek dórmo ói baade, ek nosól ói baade, uggúa koum ói baade, añára taráre sáat diya foredde, ítarare sáat nodi, bolke añárár koumor bútore hodún aró ulla Mogor fúañti miliyóre, ziíne Arkanor zominor hók loibálla mehénnot gorér, taráre maribálla aró ítarar fúañti tíaidde óile, añárattún aró begairot insán ar táibo né? Añárattún aró bekar manúic ar táibo né? Tolla hoóidde, báiyain ól, nojuwan ól, onorá meérbani gorí, onorá ziín baár decót, Yurop, Amerika, fólana dosánattú onoráre kontról gorér, onoráre buz der, Mog loi milibálla. Onorá duniyat ó jahannami, akérat ó jahannami, duniyat táite jahannamot tikór looddiya. Onorá honómikká izzot kodor nofaibá. Sádaron kissú fuicá faileyó, mogor tuáñrár matár uottú tará lak lak hamai zargói. Lakottú tuáñráre noóile ek tiañ dibou de. Bazi ól, tiañ loiyóre mon nozura. Mogor akérator mazé Allar dorbaror mazé juwab diba ki? Allar dorbarot de hámaha beggúnottú zaa foribó. Allar dorbaror mazé juwab dibar honókkán kissú asé né? Hétolla bálagan goró báiyain. Zedún oinno oinno fati ma goli roiyó, fati ola ókkol ín Arkanor zominot zaiyóre zodi Mog Bormár loi mukabela nogoródde óile, onorá fati ínottú neeli zoogói. Híinor mazé táiyore honókkán laf nái, honókkán faida nái. Duniyat ó luksan, akérat ó luksan. Hétolla ziíne ham gorér, tarár loi kontrak goró, tarár loi miliyóre ham goró. Yíanor mazé duniyat ó faida faiba, akérator mazé yó faida faiba. Acá gorír onorá añár hotágan buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.